Уӕ изӕр хорз зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, абон цы сылгоймагмӕ фӕуазӕг дӕн, уый 40 азӕй фылдӕр кусы ахуыргӕнӕгӕй. Уыдонӕй дӕс аз фӕкуыста рӕвдауӕндоны, 30 азӕй фылдӕр та кусы ӕхсӕзӕм скъолайы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Цы фӕлтӕртӕ схъомыл кодта, уыдонӕн ацы професси афтӕ бауарзын кодта, ӕмӕ сӕ бирӕтӕ систы ахуыргӕнджытӕ. Йӕ намысджын ӕмӕ иузӕрдион куысты тыххӕй ацы сылгоймагӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Дӕрдтыл нӕ дзурдзынӕн, цомут ӕмӕ йӕм иумӕ фӕуазӕгӕм. Парамисӕ! Адон сымахӕн. Уазӕг, саккаг нӕм кӕнут мидӕмӕ. Дзӕбӕх у, дзӕбӕх. Тынг ӕхсызгон. Зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ, абон ӕз фӕуазӕг дӕн Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Цхуырбаты Луизӕмӕ. Дӕ изӕр хорз, Луизӕ. Дӕ изӕр хорзӕх уӕд. Стыр бузныг, кӕй мӕ фӕхуыдтат уӕхимӕ, мӕм уыцы фадат кӕй радтат, цӕмӕй уемӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уон. Фӕлӕ цалынмӕ нӕ ныхас нӕ райдайӕм, уӕдмӕ уал мын базонгӕ кӕн дӕ ӕввахс адӕмы. Ме ввахс адӕм ӕрбакодтон мӕнӕ мӕ хо, мӕ хистӕр хо Цхуырбаты Аза. Мӕ иуыл ӕввахсдӕр хӕлар Тедеты Цӕла Абелы чызг ӕмӕ мӕ сыхаг Бестауты Валя. Ӕмӕ ме мкусӕг иумӕ кусӕм бирӕ рӕстӕджы Дыгъуызты Лена Борисы чызг. Цы бинонты хсӕн схъомыл дӕ, куыд ӕрвыстай де взонджы бонтӕ? Ӕз райгуырдтӕн Цхинвалы районы Зары хъӕуы ӕмӕ схъомыл дӕн бирӕ бинонты хсӕн. Фондз сывӕллоны уыдыстӕм. Ӕмӕ ма немӕ цардысты мӕ мад ӕмӕ мӕ фыдимӕ ма немӕ цардысты мӕ нана, мӕ баба ӕмӕ ма мӕ фыды хотӕ дӕр дыууӕйӕ. Иу хӕдзары цардыстӕм. Ӕмӕ цардыстӕм тынг хъӕрмудӕй, адджынӕй. Никуы фехъуыстон ӕз мӕнӕ ирын куы зӕгъын байдон, зӕгъгӕ, бирӕ бинонтӕ стӕм мӕ кӕрӕдзи мидӕг цыдӕр нӕ, нӕ планы ныхӕстӕ не мбарынц кӕрӕдзи кӕнӕ цыдӕр раст нӕ загътой. Фӕлӕ ӕз ахӕм быцӕу ныхас нырма мӕ бинонты хсӕн никуы фехъуыстон. Ӕмӕ афтӕмӕй хъомыл кодтам иумӕ, иу бинонтӕ хъӕрмудӕй. Мӕ мад, мӕ фыд уыдис Зары скъолайы ахуыргӕнӕгӕй фӕкуыста цӕрӕнбонтӕ, завуч уыдис. Мӕ уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ мад та райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг уыди. Уый дӕр уыцы скъолайы куыста. Мӕ уый дӕр фӕкуыста 40 азӕй фылдӕр. Ӕмӕ сын уыдис дӕр кӕд абоны онг дӕр Зары. Мӕн куы фенынц сӕ учениктӕ, абон дӕр сӕ ахуырдзаутӕ, уӕд-иу мыл тынг бацин кӕнынц. Мӕ рымысынц бирӕ цаутӕ сӕ цардӕй, куыд сын ӕххуыс кодтой, куыд тынг сӕ рӕвдыдтой ӕмӕ сӕ ӕрмӕст ахуыргӕнӕг нӕ, фӕлӕ, дам, нын цыма мӕнӕ нӕ дыккаг фыд, мӕнӕ дыккаг мад уыдысты, ахӕм рӕвдыд зыдтой мӕ мадӕй дӕр ӕмӕ мӕ фыдӕй дӕр. Ӕмӕ мӕ фыд та уыди Стыр Фыдыбӕсты хӕсты хайадисӕг. Мӕ 45-ӕм аз акодтой хӕстмӕ. Ӕмӕ 46-ӕм азмӕ хӕсты уыди. Не рцыди 46-ӕм азмӕ. Мӕстӕй куы рцыдис, уӕд мӕнӕ йӕ фыстӕджытӕ Ирыны онг дӕр ӕвӕрд уыдысты. Мӕ мадимӕ зонгӕ уыди рагӕсы, мӕ мад дӕр рустауаг уыди, нӕхи ввахс хъӕумӕ. Мӕ зонгӕ уыдысты ӕмӕ иу ӕм фыстӕджытӕ фыста идӕй, хӕстӕй. Ӕмӕ уыдонӕн мӕ мадӕн ӕвӕрд уыдысты абоны онг дӕр. Ӕмӕ стӕй куы рцыди 46-ӕм азы, уӕд сӕ цард баиу кодтой. Ӕмӕ нӕ мӕ хистӕр хо уыди сӕ хистӕр зӕнӕг, зӕнӕджы хистӕр. Стӕй ма мӕ уый дӕр кусы Дбеты скъолайы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ дзы бирӕ азты иу фӕндзай азтӕ фӕкуыста директорӕй. Йе нӕ уагъта дыууӕ азы размӕ. Уымӕн дӕр и цыппар сывӕллоны, уыдон дӕр адӕмы рӕгъы рацыдысты, тынг хорз сывӕллӕттӕ рауадысты. Ис ма мын ӕфсымӕр, йӕ кӕстӕр ӕфсымӕр. Уый та фӕци Цӕгат Ирыстоны мединститут фӕци. Мӕ ахӕм скъола дӕр фӕцис сыгъзӕрин майданыл. Мӕ уыцы хабар дӕр хъуамӕ разурон. Мӕ мӕ фыд уыди уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ уыцы рӕстӕджы цӕмӕй медалист уа, ӕмӕ йын Едуайы сыгъзӕрин медал радтаиккой, уый тыххӕй хъуамӕ Гуырдзыстонӕй уыдаид бар. Цал уарзӕм хорз нысӕнттыл мӕ медал кӕмӕн дӕттӕм, уыдон. Ӕмӕ йын экзаменыл фондз не вӕрдта мӕ фыд. Гуырдзыстонмӕ дам хӕссын часы куыст, ӕмӕ дам ӕй уым куы феной, мӕ дам исты рӕдыд, ӕз дамджын ницы уарын, фӕлӕ дам, мӕ дам уӕд нӕ дам. Стӕй ӕрхастой мӕ уӕд уыди, уӕд министерство нӕ хуынди, фӕлӕ облоно. Мӕ облонойы фӕраст кодтой, мӕ загътой, там дам мах иу рӕдыд дӕр нӕ уынӕм, мӕ дам цӕн нӕ хъуамӕ нывӕрай. Мӕн йӕ тыххӕй нывӕрын кодтой фондз йӕ лӕппуйӕн не вӕрдтам. Мӕ лӕппу мӕн мӕн фондз уый тыххӕй вӕры мӕ медал уый тыххӕй исы. Ӕмӕ стӕй ацыдис ахуыр кӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕумӕ мӕ мединститут дӕр фӕцис сырх дипломыл. Мӕ йӕ стӕй куы фӕвӕйн радио куы фесты ахуыр, уӕд-иу сӕ арвыстой сӕхӕдӕг ӕрвыстой куыстмӕ сӕ. Ме ӕрвыстой Калининградмӕ. Мӕ абони онг дӕр кусы Калининграды, уым баззади. Иннӕ ӕфсымӕр дӕр фӕци Цӕгат Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон институт ӕмӕ уырыс дӕр фӕкуыста бирӕ азты Дзӕуджыхъӕуы дӕр мӕ стӕй мӕнӕ йын ӕрцыди цардӕм иу ссӕдз азы. Мӕ кусы фӕндӕгты арӕзтады, уым дӕр инженерӕй куыста. Мӕ иннӕ хо дӕр фӕци филологон факультет, фӕлӕ цъус йеддӕмӕ нӕ куыста ахуыргӕнӕгӕй, ӕмӕ йын кусы бегарняйы дӕр. Уымӕн дӕр и бинонтӕ, сывӕллӕттӕ сынимӕ сӕ цард кӕнынц. Мӕнӕн дӕр ис сывӕллӕттӕ, тынг райгонд сӕ дӕн. Мӕ чызг дӕр фӕцис ирон уырыссаг хайад ӕмӕ интернаты курс ирын завучӕй. Мӕ мӕ лӕппу та уыцы рӕстӕджы бакодтой автомобильный факультетмӕ, уый фӕцис, мӕ стӕй фӕстӕ та экономический заочно. Фӕлӕ уый дӕр мӕнӕ ӕвзӕр рӕстӕджытӕ нӕ уыди, мӕ ябаронӕй фӕкуыста. Мӕ стӕй ацыдис, йӕ рӕстӕг куы рцыди, мӕ мӕнӕ хӕдзары кусы йӕхицӕн цыдӕр амӕлттӕ кӕны. Ӕртӕ сывӕллон иумӕ дӕр. Внук мӕ ни, сӕрыстыр кӕмӕйдӕр ус сывӕллӕттӕ. Ӕртӕ внук ӕмӕ ни мӕ мын джиу ирын ахуыр кӕны Волгограды МВД академийӕ ӕртыккаг курсы. Уӕ сывӕллӕттӕй уӕхи къухмӕ ничи цыдис? Мӕ сывӕллӕттӕй мӕхимӕ ничи цыди, ӕндӕр мын иу чызг иуӕндӕсӕм кълас ахуыр кӕны, мӕхи скъолайы ис. Фӕлӕ мӕнӕ Ляна Борисы чызг уый ахуыргӕнӕг. Мӕ фӕлӕ мӕ мӕнӕ ӕз нӕ уарзын, цӕмӕй мӕ сывӕллонмӕ ма цӕуон. Нӕ уарзын афтӕ. Гӕрыстӕмӕй мын афтӕ мӕнӕ мӕхи хӕстӕг сывӕллон куы сӕвы. Е мӕнӕ мӕ мӕ тивы внучка мӕ мӕ сӕу ме тынг дарын мӕхи. Фылдӕр дзы мын уымӕй. Уымӕ уымӕ цъус иттӕр дарын. Цӕмӕй афтӕ ма фӕхата уымӕ мӕн ӕмӕ мын фӕлӕмӕгъ кӕнон нӕхимӕ никуы равдисын уый. Ницӕй тыххӕй иннӕты цур дӕр. Уыдонӕй йӕ ничи дӕр зоны сыкъосӕй сты хӕццӕг. Луиза, ахуырмӕ кӕцы аз бацыдтӕ ӕмӕ цы факультетмӕ бацыдтӕ? Ахуырмӕ бацыдтӕн ӕвдай дыккӕгӕм азы ӕмӕ уырыссаг ирон хайадмӕ. Ӕвдай дыккӕгӕм азы? Ӕвдай дыккӕгӕм азы. Ӕмӕ мын уыди тынг хорз курсы забон дӕр семӕ тынг хъӕрмудӕй сӕрын. Тынг хорз уыцы рӕстӕджы ахуыр уыди тынг бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Мӕн цыппарӕй цъусдӕр никуы нывӕрдтой, фӕнчытӕ мӕ цыппӕртӕ. Мӕ уыцы рӕстӕджы уый бар нӕ уыдис мӕ мӕнӕ кӕмӕндӕр зӕгъ, мӕ дын бассомӕ, мӕнӕ йын хабӕрттӕ уыдӕттӕ никуы уыди. Ӕнцон бахауӕн нӕ уыди уӕд институтмӕ? Уыдис, фӕлӕ мах нӕхигъӕдӕй бахаудыстӕм иу. Де мкурсонтӕй ма исчи ацыдис уыцы хаххыл кусы скъолайы кӕнут? Ед иу мамӕнджы куыста ӕртӕ Балтайы скъолайы, фӕлӕ уый дӕр нал кусы. Иуыл фылдӕр цӕрӕмӕ байдӕ студентон рӕстӕгӕй? Студентон рӕстӕгӕ Мӕ скъолайӕгтӕ дӕр мын тынг цымыдис уыдысты, фӕлӕ студенттӕ ноджы тынгдӕр бахъуыды кодтон уый тыххӕй мӕ мӕнӕ тынг ӕввахс мӕ уый Зауынгыл цӕры мӕ фыды хӕдзар уым ис. Ӕмӕ-иу ӕз уым цардтӕн ме мбалимӕ кӕнӕ ме фсымӕр. Иумӕ сардыстӕм мӕ мад мӕ мӕ фыд та хъӕуты уыдысты. Ӕмӕ-иу сабатбоны мӕ мкурсонтӕ мӕнӕ ӕмдзӕрӕндоны чи сардис, хӕудон-иу Хъӕлмӕ кастысты нӕрхъӕцӕй сабатбон кӕд ӕрсӕвджини. Ӕз та-иу сцӕттӕ кодтон ехстӕ, рагызаг, борщ. Мӕнӕ-иу бирӕ блинчиктӕ фӕкодтам, пирожкитӕ. Ӕмӕ-иу ӕхсӕвы нӕм сыхӕгтӕ ӕрбасы хабар дам ис. Ӕвӕццӕгӕн сӕм тӕф дӕр цыдис, хӕринаджы тӕф. Бӕрӕгбон куыд у, бӕрӕгбон афтӕ уыди. Ӕмӕ мӕнӕ ирон абон Иуылдӕр мӕнӕ мӕ цохъхъӕнтӕ стузи, мӕ камбалӕ мӕ дофтӕ. Хауцы хӕдзары ма дам мын ӕрмӕст чай ма дам нын бадарын дӕр дам нӕ ницы хъӕуы. Нал дам нӕ хъӕуы дӕ бурс дӕр мӕ дӕ лобиа дӕр ма дам дӕ пъирожкитӕ дӕр, фӕлӕ дам ма нын джы. Иу ӕмбырд ма дам ыстӕм нӕу. О, чай ма дам джы баназӕм, чай дӕр дам нӕ ницы хъӕуы. Алы сабат хуыцаубоны дыстӕм махмӕ. Мӕ уыдон тынг мысынц. Уынӕй дӕр мӕ абоны онг та мӕн ис тынг хӕлар чи баззади мемӕ, Зассетӕй Зоя Бекмары иу рӕстӕджы директорӕй дӕр куыста. Мӕ абоны онг дӕр уыцы бинонтимӕ тынг хӕларӕй цӕрын, сӕ сывӕллӕтты сывӕллӕтты сывӕллӕттимӕ дӕр. Мӕ уый дӕр мӕм ӕрцӕуы, ӕмӕ дӕр ӕрцӕуын. Исты чи нӕ хабар куы вӕййы, йе ртӕ лӕппутӕимӕ ӕртӕмӕн дӕр иу куывдтыт скӕны. Мӕ нӕ фӕхоны, мӕ дӕр мемӕ кӕнын, мын сымбӕлттӕй уыдонӕй дӕр иу ртӕ кӕнын, мӕнӕ мӕ къурсӕгтӕй чи уыд. Куыннӕ уидӕртӕ сӕм ӕхсӕв исты хабӕрттӕ сӕм вӕййы чындзӕхсӕв кӕнын, хуыцаубохизӕддзиан, фӕлӕ дӕр-иу. Тынг ӕввахсӕй баззадысты. Мӕ чынджы куы ссыди Къуайсаг, нӕуи тынг хорз адӕймаг, Засситӕй Зоя. Ӕмӕ та Бекмайраг у Хъотайтӕй ӕхсар, тынг дзӕбӕх лӕг уидӕр, иду ветврач, главный ветврач, Знаурский районы нӕуидӕр. Мӕ ӕрцыдис Бекма, идӕ ӕрцыд Къуайсамӕ мӕ мӕ фестӕм идӕ. Мӕ жауынгыл цардтӕн. Мӕ гыццыл сывӕллӕттӕ уыди. Мӕ мын ацы хсар уый размӕ бахъуыд бамбарын кодта. Сӕумӕ мӕ мӕ кӕсаботы. Мадам афтӕ кӕнун, зоццӕн йӕхи куы нӕ фӕнда, дӕ нихӕй адджынӕн зӕгъын. Мӕ бафарстон, нӕ не рбасыд ӕхсар, афтӕ мӕ йӕ бафарстон, мӕ мын афтӕ иннӕ сабаты рсӕджы мадам йӕ ирындам нӕ. Чызг ницы зыдта? Нӕ. Йӕ зыдта, фӕлӕ йын ӕз бамбарын кодтон, зӕн афтӕ афтӕ фӕнды. Ӕмбӕлгӕ дам ыл фӕкӕнджын, фӕлӕ дам ирын ничи тыххӕй нӕ сӕуджын. Мӕ мын гыццыл цы уыди, мӕ лӕппу уӕд къаляскӕйӕ сывӕрдтон, вокзалмӕ скодтон, сбадын ӕй кодтон Къуайсы автобусыл, зӕммӕгон исӕгӕ коскӕ фӕфӕндаг. Мӕ ерын тӕнгрымысы, мӕ мӕхсар хоны мӕ каиста. Аскъӕфта нӕ бантысти. Уыцы бон нӕ нагъту, фӕлӕ стӕй нӕ сабаты ссыди, мӕ махӕй акодта. Мӕм не нӕ мӕ каиста, смахтам, ды дам мӕ каиста. Бабастон ӕй кодтай мӕ, кӕй зӕгъӕн ӕй хъӕуы. Дӕхӕдӕг та куыд базонгӕ дӕ дӕ цардӕмбалимӕ? Мӕхӕдӕг та мӕхи хъӕуккаг уыди. Ӕмӕ иу дӕсӕм къласмӕ куы бацыдтӕн, уӕд ай мӕнӕй уыдис тазы хистӕр. Ӕмӕ фарастӕм кълас куы фӕцис, йӕ мады фсымӕр ссардис Воронежы, мӕ уырдӕм ацыди, мӕ уым фӕцис строительный техникум. Мӕ ссыдис, мӕ зӕдмӕ дӕсӕм къласмӕ бацыдтӕн. Мӕ йӕ базыдтон, йӕ зӕрдӕмӕ кӕсыдтӕн. Мӕнӕй ахуыр кодта, мӕнӕй раздӕр, фӕлӕ мӕ иу хъӕуы нӕйгӕнӕн мӕ смой код, куыд худ ӕфсымӕртӕ, тынг адджын уыдтӕн, имӕ тынг, ну, сфӕнд-иу загътай, налыгъди мӕм нӕ ӕрбаскъӕфта, мӕ мӕхи мӕрзгъӕн. Ай мыл сзӕрдиау. Гӕрзтӕ мӕ мад мӕ мӕ фыд сӕ бинонтимӕ. Мӕнӕ исти мӕ худӕр разурджини, куыд адджын уыдысты. Мад афтӕ хорз ӕфсинмӕ мын бинонтӕ уыди, цы журӕн дӕр нӕ ерын. Мӕ зӕгъдзӕн махӕн нӕ гӕнӕн зӕгъын, иттастам иу хъӕуккӕгтӕ сте зӕгъын, афтӕ тӕстӕртӕ иу зырдтон, фӕлӕ нӕ зӕгъча. Сте фӕдӕн ахуыр ссыдтӕн ӕмӕ ахӕм райдыдта кусын дӕр. Мӕнӕ мӕ фӕстӕ смӕ росбус куыд. Амонд куы авӕд. Честно. Афтӕ. Ӕртыккаг курсы куыд дӕн Нӕуи афтӕ что нӕ зыдтон, что мӕ окӕнджин ахӕм куынд, фӕлӕ афтӕ рауади. Ӕртыккаг курсы куыд ед. Тынг ыл ӕууӕндыдтӕн уже, афтӕ мӕ ӕууӕндын кодта йӕхиуыл. Мӕ ирындам нӕ гӕнӕн дам, афтӕ иу зонынц, зӕрӕдтӕ ппӕлын, лӕгӕй дам иу ппӕлын нӕ гӕнӕн, хуы афтӕ зонынц. Фӕлӕ зин дӕр афтӕ зӕгъы, мӕнӕ адон дӕр мӕнӕ зӕгъджысты что. Вӕццӕгӕн сагӕй нӕ уыди, цӕмӕй сардаид ахӕм лӕг. Вӕццӕгӕн нӕ ирынтӕккӕ уже ахӕм адӕймӕгтӕ нӕй. Уымӕн йӕ ном нӕйгӕнӕн ме мах ферох кӕнӕм. Тедетӕ уыди, Павлик хуындис, мӕ фӕндзай иуаз дӕр нӕма нӕ сӕххӕст, афтӕмӕй авария йӕхи машинӕйыл барст. Цас фӕцардыстут сымах? 78 года башардыстам. 78 года мӕ 2003 годы ӕфтӕрсыд. Уыди тынг хӕзарон лӕг, тынг кусаг лӕг. Адӕмимӕ, уый адӕмӕй нӕ фӕрӕзта, иу бон дӕр. Хӕви фарсы сӕрын, что мын ис хуыцауы фарсы хорз сывӕллӕттӕ. Тынг мӕ ӕмбарынц, тынг мын аргъ кӕнынц. Мӕ лӕппу дӕр ӕркодта хицӕн бинонтӕ. Ӕмӕ йӕ ӕз мӕ чызгӕй никуы ӕхсӕн кӕндзӕн, уже дыууӕ ниуазы иумӕ сарӕм. Мӕ мӕнӕ ме ввахс сыхӕгтӕ дӕр мӕ журын чызӕй никуы хицӕн кӕнын. Йӕхӕдӕг дӕр афтӕ тынг мын лӕггад кӕны. Мӕнӕ йӕ хатт мӕхи зӕрдӕ мӕхиуыл дӕр фӕхуды. Афтӕ тынг мын лӕггад кӕны. Тынг хорз чызг у, мӕн журӕн дӕр нӕй. Уже мӕ чызг дӕр афтӕ, мӕнӕ гыццыл мӕ хӕстӕр схауа, ведтӕмӕ дыккаг бон тынг уарзы дӕр мӕнӕ цыдӕртӕ аразынтӕ мӕ цыдӕртӕ сразу мӕ начаразы мӕ сыскъӕфы кӕнӕ айразмӕ та таксийӕн сырвыстой сӕ смагъвитыстӕм худам афтӕ загътай дам мӕ зӕрдӕмӕ фӕсыди кӕнӕ мӕнӕ псулӕй дӕр кӕнӕ дӕр зӕгъуны хъавӕ кӕсӕй дӕр дӕр рырвитын кӕнӕ ме ссары. Афтӕ хо фӕзӕгъын байдайынц, кӕс ма бинонты хистӕр афтӕ куы вӕййы хорз адӕймаг, фӕрнджын адӕймаг ӕд ныууадз уыцы фарн бинонтӕн. Мӕ ныууагъта йӕ фӕстӕ уыцы фарн. Йӕ сывӕллӕттӕ дарддӕр кӕнынц. Азал Луиза цы хуызӕн уыди гыццылӕй? Гыццылӕй дӕр уыди тынг дзӕбӕх. Къӕбӕлджыхъхъуынтӕ йын уыди мӕ усын тынг норстон куынцӕрфосин. Мӕ къӕбӕлджыхъхъуын зын фосӕн вӕййы уӕлдай. Ӕмӕ ма мадам цӕмӕвнал ма мӕ уарзта мемӕ шӕвын. Вихсӕн цалази, вихсӕн цалази. Авдазӕй фылдӕр. Да-да. Мада нибон чидӕр афтӕ чидӕр хистӕр мӕм фӕсай мордтан фридӕй. Хӕзары дӕр дзӕбӕх алыгъуызонӕй дӕр. Чума кӕнынмӕ дӕр. Апайуӕй лӕппу хуыдта. Айдаммӕ лӕппу. Сыфӕнды куыстмӕ дӕр-иу уже куыд стыр кодта, афтӕ. Ӕвзӕгъд уыди, нӕ? Алцӕмӕ дӕр. Ахуырмӕ дӕр афтӕ. Ерын махӕн нӕ мадмӕ нӕ фыдахуыргӕнджытӕ уыдысты, фӕлӕ мах афтӕ нӕхи скъола никуы дардтам. Мӕнӕ мӕ фыд завучумӕ мӕ мад та ахуыргӕнӕг у. Мӕ мад тынг строг уыди, мӕ папа дӕр. Фӕлӕ уый мах никуы рахатыдыстӕм, ай нын мӕнӕ хионы лӕггад кӕнынч никуы. Дӕргъуызон. Иннӕтӕ куыд сты, ды дӕр афтӕ. Ӕцӕгӕй дӕр афтӕ уыди. Скъолайы мӕ мад райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг. Мӕ-иу иннӕтӕй мӕнӕй фылдӕр домдта, мӕ хатыдтӕн. Мӕ хӕдзармӕ куы рбастад, иу кӕуын райдыдтон, зӕгъын, уый не сфарстай, та та мӕн сфарстай. Дам шы фыццаг дам хъуамӕ ды разурай, стӕй та дам и. Афтӕ дам мӕ мӕ фыд та уырыссаг ахуыргӕнӕг, уырыссаг ӕвзагмӕ литературӕ ахуыргӕнӕг. Мӕ комкоммӕ нӕ касти, фӕлӕ Én та разур, афтӕ сындӕггай. Мӕ бафӕлвар мӕ нӕ сӕттӕстта. Уый гӕнӕн куыд ис, мӕ скъоламӕ нӕ сӕттӕстта, хӕдзармӕ сӕндӕр дын нал уыдаид. Хӕдзар уымӕн йӕ хъӕлӕбамӕ йӕ ныхасмӕ никуы фехъуыстам, фӕлӕ куысты мидӕг уыди тынг тынг домаг, тынг домаг уыди йӕ учениктӕй дӕр ма махӕй дӕр. Нӕ нӕ хатыди. Мӕнӕ уӕд не скъолайы 180 сывӕллоны уыд Зары скъолайы, уымӕй цъусдӕр зыны куыд и. Мӕ къласты уыди 20 ӕмӕ 25 сывӕллӕттӕ, дыууын фондз сывӕллонтӕ, дыууынтӕ. Мӕ уый никуы хатыдтӕн ӕз, мӕ мӕнӕ мӕн фӕхицӕн кодта, мӕ фарсмӕ чи бадыд, уыдонӕй. Никуы. Кӕнӕ урок фӕцис, мӕ сывӕллӕттӕ мӕ рахызтыстӕм къӕлидормӕ. Мӕ куыд и гӕнӕн, мӕ рализ-бализ кӕныс, мӕ къласӕй рахызтис ахуыргӕнӕг. Уӕд мах хъуамӕ фӕстӕмӕ балыгъдаиккам къласмӕ. Уый гӕнӕн куыд и мӕ йӕ фӕрсты. Уый гӕнӕн куыд ис мӕ фӕрсты хызтой. Мӕ куыд нӕ дын уа бахизӕн, та къулыл ӕрталӕудыстӕм, мӕнӕ тъӕпӕн иустӕм къулуӕлӕ. Уый гӕнӕн куыд ис, мӕ дӕхи лохофӕй кӕны. Фӕлӕ уыцы куы рхъуыды кӕныс рӕстӕджы сывӕллӕтты мӕ мӕнӕ абоны сывӕллӕттӕ, уӕд цас кӕрӕдзийыл тынг абарын. Нӕ уӕфтӕгӕнӕн нӕй, мӕ зӕгъон, уыцы размӕсыддӕр уыдысты мӕ мӕнӕ йын та мӕнмӕ ирын сывӕллӕттӕ размӕсыддӕр кӕсынц, фӕлӕ къласмӕ куы бацыдыстӕм раздӕр къласмӕ, уӕд нӕ нӕ нын фаг кодта рӕстӕг, цӕмӕй иппӕт сывӕллӕтты бафарстаиккам, нӕ нын фаг кодта рӕстӕг. Мӕ кӕй не сфарстай, той нӕм смӕстис. Кӕцы къластимӕ кусут ирон? Ирон мӕ ми фӕнджӕм къласта, стӕм дӕсӕм. Мӕ сӕ тынг райгонд дӕн ӕз нӕуи, фӕлӕ джис къласы ис ахӕмтӕ, кӕсытӕм ӕппындӕр нӕ ӕркаст, мӕ уыдонӕй тыхсын тынг. Ирон фӕнджӕм къласмӕ дуамӕ йеддӕмӕ нӕ кусын, афтӕ хорз сывӕллӕттӕ сты, афтӕ мӕ мӕ рӕстӕг мын нӕ фаг кӕны, семӕ урок уарзын дӕр, мӕ журын дӕр, мӕ фӕрсын дӕр. Афтӕ райгонд цӕнӕн. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ ныртӕккӕ цӕвиттон сывӕллӕтты ирон ӕвзаг нал ӕмбарынц. Исчи ахӕм сывӕллӕттӕ ма иронау афтӕ хорз зонынц ӕмӕ афтӕ тынг цӕрдӕг сты ӕмӕ афтӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ис, уымӕн ӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ сын Къостайы райгуырӕн бонмӕ куы вӕййы, уӕд мах нӕ программӕ дӕр афтӕ кӕнӕм, цӕмӕй йӕ рыббахс кӕнӕм уыцы бонмӕ. Ӕмӕ иу сывӕллон дӕр афтӕ нӕ вӕййы, ӕмӕ ма сахуыр кӕна. Бирӕн та нӕ программӕйы сси раттӕм, фӕлӕ ма йын зӕгъӕн ноджы, мӕхӕдӕг дӕр сын раттын, фӕлӕ иуыл тынгдӕр кӕцы дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, ӕмдзӕвгӕ сахуыр кӕнут. Стӕй та сын мӕхӕдӕг дӕр мӕхи схӕссын чингуытӕ алыхуызон иттӕг Къостайы тыххӕй дӕр чи ныффыста, нӕхи дӕр. Мӕ сӕ тынг зӕрдӕргъӕвдӕй, мӕнӕн мӕ бон афтӕ нӕу зӕгъын, ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ хъусдард нӕй ахуыргӕнджыты рдыгӕй дӕр мӕ сывӕллӕттӕ нал ахуыр кӕнынц. Нӕу мӕнӕн афтӕ зӕгъӕн, мӕ бон нӕу. Нӕдӕр мын Альона Борисовна зӕгъджын афтӕ. Махӕн не скъолайы нӕ сывӕллӕттӕй зын ма никӕмӕй фехъуыстон. Фӕлӕ ирон ӕвзаг уым ахуыр кӕнын. О, фӕлӕ сын куыддӕр зынгондӕй лӕвӕрд цӕуы, не ӕмбарын. Ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр телевизормӕ дӕр уырыссагау кӕсынц, информаци дӕр уырыссагау исынц. Уый дӕр ис. Уый дӕр ис, фӕлӕ Мӕнӕ уӕлдӕр къласонтӕй ку кӕнын, ӕз фарастам мӕ дӕсӕм къластӕ зивӕгдӕр кӕнын, нал уарзын кӕсын, чиныги кӕсын нӕ уарзын. Сӕ иу ма иди хӕуи кӕсын нӕ уарзын. Телефонтӕ сӕ хъыгдарынц мӕ уый тыххӕй. Чиныг кӕсын нӕ уарзынц. Ӕмӕ ӕмдзӕвгӕ куы вӕййы, Уӕд уый гӕнӕн нӕй мемӕ сахуыр кӕнын. Ӕмдзӕвгӕ нӕмӕнгӕй, фӕлӕ кӕсын мӕнӕ иу гыццыл цыдӕр кӕсынмӕ, стӕй сӕм фӕрсын мӕ дарддӕр та, мӕ стӕй цы фӕци, мӕ стӕй куыд уыди. Мӕ сӕ бон нал вӕййы дзурын, мӕ мын ӕй вӕййы хъыг, кӕй нӕ кӕсын. Уымӕ нӕ кӕсгӕ, уӕддӕр ахуырдзаутӕ активон сты алы мадзӕлтты ӕмӕ проектты. Мӕнӕ олимпиадӕтӕ дӕр мах скъола фылдӕр байсбачахсы уӕлдӕр бынӕттӕ. Мӕнӕ цыдӕриддӕр мадзӕлттӕ вӕййы мах иу дӕр нӕ вӕййы, афтӕмӕй мах сывӕллӕттӕ нӕй гӕнӕн мӕ ма арвитон, мӕ ма алчидӕр нӕ. Афтӕ нӕй гӕнӕн мӕ арвитон, уый нӕ сайд кӕнӕм. Иумӕ бадӕм мӕ зӕгъӕм, цал сывӕллоны рвитыс ды, мӕ ды та мӕ ды та кӕй ӕрвитыс мӕ. Активон сты, ӕхсӕзӕм скъола тынг активон у, зӕгъон. Гӕххӕтт нӕм ӕрбарвитын. Мӕнӕ нӕ фӕнды Къостайы бонмӕ нывтӕ дӕр скӕнын, мӕ не мдзӕвгӕтӕ сахуыр кӕнын. Мӕ сӕ сывӕллӕттӕ тынг нӕ цин кӕнынц, уӕлдайдӕр райдиан кълӕсты мӕнӕ фӕнджӕмтӕ мӕ стӕмтӕ тынг бафӕндыди. Мӕ радтон алкӕмӕн дӕр астӕуккаг ахуыры чи уыдон. Мӕ сахуыр кодтой, ахӕм нывтӕ сарӕзтой. Мӕ мын ирын скъолайы нырон цӕк фенын кӕнин Къостайы нывтӕ дӕр, Къостайы уацмыстӕй нывтӕ дӕр. Фӕцарӕзтам сӕ ӕмӕ сӕ ссардыстам. Лена Борисовна, Луизаимӕ ӕхсӕзӕм скъолайы базонгӕ стут? Нӕ ӕхсӕзӕм азӕй фӕстӕмӕ Луиза Георгиевичскимӕ кусӕм иумӕ иу коллективы. Гьеныр куыд иу предметы специалисттӕ, афтӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ноджы ввахсдӕр стӕм. Мӕнӕ гьеныр хъусын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ сабион бонтӕ йын ӕз афтӕ арф нӕ зонын ӕмӕ мӕхицӕн афтӕ мӕхимидӕг хъуыды кӕнын, мӕ бынтондӕр куы ницы фӕивта. Ахӕм ку абон дӕр. Ома мӕ цыфӕнды зӕгъын, ӕрмӕст сывӕллӕттимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕ уарзынц, дардӕй дӕр ӕм лидздзысты, тӕхдзысты йыл, фӕлӕ коллективы дӕр у тынг хӕлар адӕймаг. Уымӕн ӕмӕ махмӕ ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ нӕм бирӕ ис. Мӕ бон афтӕ у ӕппӕтзӕрдӕйӕ зӕгъын, ӕвзонгимӕ ӕвзонг у, хистӕримӕ хистӕр у, йӕхи мкарӕнтимӕ йӕхи мкарӕн. Мӕн афтӕ куы загъта, ме студентон бонты, дам-иу стыр аг сфыхтон, борщмӕ цыдӕр, абон дӕр у ахӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ иуылдӕр ӕй фӕнды фӕсурокты дӕр куы абадиккам, уӕд фыццагӕй хъуамӕ Луиза Георгиевнайы чызг уый хъуамӕ фылдӕр хорзыл ӕрцӕуа, фылдӕр бахӕсса, бӕркадджын къух у тынг бӕркадджын. Мӕ хӕуи дӕр мӕ фӕнды банысан кӕнын. Ӕнӕуи та гьеныр зӕгъӕм дӕ исты ххуыс хъӕуы кӕм йӕм бадзырдтай, цафон фӕнды дӕр ӕм радзур. Абон дӕр у тынг пунктуалон. Уӕд дын виппайдӕй гьенын Учительский дӕр ын ис шкаф, мӕ дын чиныг виппайдӕй дӕр розӕвӕрдзӕни. Луиза, мӕнӕ дӕм уыцы чиныг нӕй, уӕд дын ӕй виппайды исы мӕ дӕм ӕй дӕтты. Ома, цӕмӕ фӕнды дӕр ӕм куы бахатай. Ӕрмӕст ахуыргӕнӕджы хъуыддаджы нӕ, фӕлӕ нӕуи дӕр, уӕддӕр алхатт дӕр ис дӕ фарсмӕ. Мӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ тынг стыр хорздзинад у адӕймаджы миниуджытӕй. Гьеныр ӕз мӕхӕдӕг Ксюсы астӕуккаг скъолайы ахуыр кодтон, мӕ Луизӕйӕн, мӕ Азайӕн куыста сӕ фыды хо Оля Цхуырбаты. Ӕмӕ иуӕй-иу хатт ӕз Луизамӕ куы кӕсын, уӕд дзы Оляйы миниуджытӕ рацахсын тынг бирӕ дзы рахаста. Ӕвӕццӕгӕн, нӕуи дӕр адӕймаджы сконд дӕр афтӕ у мӕ генетикӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хизы. Фӕлӕ йӕ ныхасыгъӕд, йӕ домындзинад, йӕ радзырд, йӕ сывӕллӕттӕм дӕр, коллегӕтӕм дӕр стынг арӕх Луиза Георгиевнӕмӕ кӕсын ӕмӕ дзы Оляйы мондӕгтӕ исын байдайын. Оля, мӕ хистӕр хуайнӕ къласгӕс уыди. Мӕхирӕр йӕ рауагъдонтӕ дӕр кӕмдӕр ӕмбӕлой, зӕгъӕн, мӕнӕн мӕхицӕн ис мӕхи ввахс риттӕ, сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ абон дӕр. Мӕ дын ӕнӕмӕнгӕй мын афтӕ зӕгъын, Сирин, мӕ мадыфсымӕры чызг, йӕ чызджытӕ Луиза Георгиевнайы ахуырдзаутӕ уыдысты, ӕмӕ мӕ куы фена, уӕд уый гӕнӕн нӕй, ӕмӕ мӕ ма бафӕрса, Уым мӕ уарзон ахуыргӕнӕг та куыд у? Кӕцы сӕ у, кӕцы мӕ нал хъуыды кӕнын. Кӕцы кӕмӕ Луиза Георгиевна, мӕ уый та куыд у? Уарзынц ӕй, тынг хорз ахаст ӕм дарынц. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый ахуыргӕнӕгӕн йӕ стырдӕр къахдзӕф у, мӕ йӕ иу стырдӕр нысан хӕуи у. Ахуырдзауӕн куы скъолайы куы ахуыр кӕнӕм, мӕ афтӕмӕй ахуыргӕнӕджы куы уарза, уӕд дӕм афтӕ кӕсдзӕни, уый уӕртӕ нысаны тыххӕй у. Фӕлӕ скъола куы фӕуа мӕ скъолайы фӕстӕ дӕм куы рымыса мӕ дын хеуӕд куы аргъ кӕна мӕ дӕм хеуӕд куы рвита, хӕуи у иуыл стырдӕр мӕнмӕ гӕсгӕ хорзӕх. Ирын Луиза Георгиевнайӕн уый йӕ тугӕй рахаста йӕ бинонтӕй. Уый ахӕм интеллигентный бинонты хсӕн схъомыл ис мӕ. Ахуыргӕнджыты Мӕ адарддӕр кодта. Мӕ адарддӕр кӕны. Мӕ ма ӕз ноджы банысан кодтон уый, мӕ ма фыдыхо дӕр. Куы райдыдтон курсӕн, уӕддӕр-иу ӕз хъуыды кодтон, хӕуыл зӕгъын, куыд и гӕнӕн мӕ цыдӕр рӕдыд ӕруадзон, сывӕллӕтты раз, кӕнӕ куыд мӕхи куыд хъуамӕ фӕид кӕнон, фӕрӕдийын кӕнон мӕ сте куыд уыджынӕн, куыд хъуамӕ уа, куыд мӕнӕн и бар нӕй зӕгъын. Луиза Георгиевна, фыццаг хатт куы бахызтыстут скъолайы къӕсӕрӕй, уӕд уыл сывӕллӕттӕ хъуыды Тынг забун дӕр уыдонимӕ дӕр абон тынг иудзинад мӕн уыдонимӕ дӕр тынг. Куы мӕ фенын чирынтӕ дӕр, Бригалова тыйттӕг Катя, уыдон иу дӕр уым ахуыр кодтой. Ӕмӕ куы басыдтӕн, уӕд нымауыз дӕр уӕд ӕфсонгуыдтӕн. Ӕмӕ мӕ Нуну Гавриловнайы лӕппу дӕр ӕм ахуыр кодта. Ахӕм хорз у, тынг хорз сывӕллӕттӕ, тынг. Ӕмӕ мӕ афтӕ тынг райстой. Сӕхӕдӕг сма мӕнӕ Кӕцы классмӕ бацыдыстут? Сами галиу сывӕллӕттӕ уыдысты дӕсӕм къласы, мӕ мӕ барвыстой хӕуырдӕм фыццаг урокмӕ. Сӕвгӕ та афтӕ бакодтон, мӕ мӕ сыхаг та куыста английский ахуыргӕнӕгӕй Джиоты Валентина Герсановна. Мӕ мын афтӕ ноябры, дам, ссӕуинаг у йӕ чызджытӕм Татьяна Захарьевна. Афтӕ хорз ус уыди, мӕ диссаджы хорз ус, тынг хорз ахуыргӕнӕг мӕ тынг дзӕбӕх адӕймаг. Ӕмӕ ахасы идӕн афтӕ, Валентина Герсановнайӕн афтӕ, афтӕ-афтӕ, дам, мӕ фӕнда сӕндзымӕг ноябрӕй, дам, мӕ чызджытӕм, ам иуӕд нӕ уыди газ, нӕ рухс, нӕ цыдӕр, мӕ, дам, уазалы мӕ бон нӕ вӕййы, мӕ, дам, зымӕгы хъамасон. Мӕ мад, дам, мӕ нӕ чызгӕн зӕхх чи зоны, дам, мӕ баива, мӕ зӕрдӕмӕ садикы куыстон. Ӕмӕ мӕм цыдтӕн, нӕма афтӕ хъуыдытӕ кодтон, фӕлӕ мын Валя афтӕ ссу, дам, тынг хорз адӕймаг, дам, у, дам ӕй зоныс, мӕ, дам, ӕй тынг фӕнды, посторонний, дам, ӕй нӕ фӕнды ӕрбакӕна, мӕ, дам, именно дӕуӕй загъта. Мӕ цыдтӕн, ӕмӕ мӕм йӕм цыдӕриддӕр уыди мӕнӕ методикон ӕрмӕг дӕр, мӕ чингуытӕ дӕр, иууылдӕр мын цӕмӕ разы сӕвӕрдта. Ма, дам, иу фӕтыхс, мӕнӕ, дам, хай афтӕ, мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ афтӕ, афтӕ та мӕ фӕфӕзӕхсгӕ. Ахӕм тынг мӕ райста сылгоймаг, мӕн ӕз абон дӕр Кӕнын хъуыды тынг арӕх ӕрымысын нӕ мӕрдты схуыздӕр Фатмӕ. Асте куы рцыд Иосус, уӕд ӕз ын афтӕ зӕгъын, ӕз ныууагътон, мӕ афтӕ уый гӕнӕн нӕй, мӕ дам ныууазай, ма дам. Мӕ иу 27 часов куыддӕр ын уыди, аст дам джыргъыт мӕнӕн, иннӕтӕ дам уазджады. Мӕнӕ хӕусымӕй дӕр мӕнӕ рауагъта мае. Ӕмӕ стӕй ды дам сын хъуамӕ райсай экзаментӕ дӕр, ды дам ӕддӕсемӕ, ӕз дӕр дам демӕ бадджынӕн афтӕтӕ. Стӕй сентябрӕй ӕрбацыди куыстмӕ, мӕ нӕ, не рбацыди, мӕ ӕз не сцыдтӕн куыстмӕ. Зӕгъӕм, мӕ намисмӕ кӕдӕм цардыгъмимӕ. Ӕмӕ мӕм второй сентябрь, первый не сцыдтӕн, ӕмӕ мӕм второй сентябры разырдта Аза Николаевна, дӕ куыстмӕ дам сӕмӕн нӕ цыдтӕ, зон дам куысты сӕн нӕ уыдтӕ. Татьяна Захарьевна зӕгъы, намимӕ зӕгъы, нӕ, дам, мӕнӕ ис, фӕлӕ дам афтӕ куыд дам куыстам, афтӕ дам хъуамӕ ссӕуа, уый дӕр нӕмӕнгӕй мӕ фӕстӕмӕ скодтой. Мӕныл шалынмӕ мыл ӕй саформит кӕнын кодта, шалынмӕ мӕ нал сдӕрзӕддзӕн, уымӕй йӕ нӕ дам. Ӕмӕ мӕ нал рауагъта хай. Стӕм-иу хӕдзармӕ дӕр фӕзырдтой мӕм урокты фӕстӕ ма мӕм мӕл ӕрсу, мӕл тӕрхӕссу. Стӕй та мӕм разы, та мӕм ӕрбасу, йӕ уыцы бон ма мӕм ӕрсу, афтӕ. Тынг. Мӕ мӕ тынг хорзӕй райстой, тынг коллектив дӕр мӕ иуылдӕр, тынг. Сывӕллӕттӕн дӕр дӕхи тынг бауарзын кӕнын кодтой, уымӕн ӕмӕ зӕй куыд зонын, уымӕ гӕсгӕ дӕ ахуырдзаутӕ бирӕтӕ систы ахуыргӕнджытӕ. Афтӕ нӕу? Ӕз сабон дӕр тынг уарзын сывӕллӕтты дӕр ма иннӕтӕ дӕр, фӕлӕ йӕд мын чи уыди, мӕнӕ фыццӕгтӕ Зӕвдунимӕ дӕр абон дӕр тынг адджын дӕн. Мӕнӕ Луиза куыд загъта, афтӕмӕй нӕ бинонтӕ хъӕрмудӕй сардысты тынг. Мӕ мады, мӕ фыды мад дӕр ма мӕ фыды фыд дӕр афтӕ бирӕ уарзтой, мӕ куыд мӕнӕ сӕ чызгы, афтӕ йын уыдысты. Исты-иу куы арызтой, уӕд-иу мӕ фыды фыд хъуамӕ загътаид, Харебианы уал афӕрсӕм. Уый нын ӕй дзӕбӕхдӕр бамбарын кӕнджени. Стӕй мӕ мад райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ сын уыди куыд сӕ мады усы ахуыргӕнинӕгтӕн, афтӕ. Йӕ стъолыл алыхатт дӕр уыди ӕндах, сужин ӕмӕ бийӕнтӕ. Ӕмӕ-иу сӕм акасти уыцы рӕстӕджы мӕгуыр сардысты иуылдӕр. Ӕмӕ Саноскъитӕ-иу сын бахуыдта. Бампъызта сӕ цӕхх. Уый ӕз уый тынг хъуыды кӕнын, мӕ уӕд-иу турне кодтой хъӕуты. Мӕ мах бирӕ бинонтӕ уыдыстӕм, иуӕндӕсӕй фылдӕр уыдыстӕм. Мӕ мӕ мад бон иу бон скодта мӕ иу ӕртыккаг бон та хъуамӕ нӕуӕгӕй скодтаид. Ӕмӕ иу сихорӕй бирӕ сывӕллӕттӕ нӕ уыди скъолайы мӕ уый тыххӕй мӕ мад куыста сихорӕй фӕстӕмӕ. Мӕ-иу мӕм фӕзырдта, ау, муртӕ кӕрдзыны рохӕсс, сыгъд рохӕсс ӕмӕ къонфеттӕ рохӕсс. Мӕ-иу сывӕллӕтти алкӕцы къласӕн дӕр ацъӕлтӕ-иу кодта мӕ-иу сын сӕ сӕ пъартъатыл рывӕрдта, сӕ быны газеттӕ бавӕрдта, пъартъатӕ чъизи сты. Ӕмӕ къонфеттӕ дӕр офт алкӕмӕн дӕр. Ерын мӕнӕ сӕ сывӕллӕттӕм нӕ фӕсӕвынч къласгӕстӕ, уӕд-иу офтӕ нӕ уыди. Хъуамӕ-иу азылдаис фидӕнмӕ дӕр дӕм чи хъуамӕ ӕрбацӕуа, хӕусы сывӕллӕттыл дӕр. Мӕ сӕ фенай хӕдзӕртты дӕр куыд сты, сӕ бинонтимӕ куыд сты, чи дӕм ӕрбацыди, чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр куыд ахуыр кӕнынц, ис сын уыцы уавӕртӕ цӕмӕй ахуыр кӕной. Мӕ, мӕ мад иууылдӕр уыдонӕн уыди, куыд сӕ мады, афтӕ. Мӕ хъӕубӕстӕ, ӕз афтӕ гъӕлдӕн, мӕ махыл афтӕ фӕцин кӕнынц нӕ хъӕубӕстӕмӕ, мӕнмӕ афтӕ кӕсы мӕ мӕ мадмӕ мӕ фыды тыххӕй. Уымӕн мӕ мах цъусеттӕ мӕ насырдыстӕм уыцы хъӕуы. Скъола фестӕм, институттӕм рацыдыстӕм мӕсты та нӕ омӕнтӕ ссардтам мӕ джы уыйас, фӕлӕ сӕм нӕуи алы хорздзинадмӕ дӕр цӕуӕм. Зиӕнттӕ сӕм макуы уӕд, фӕлӕ ӕвзӕрдзинад дӕр куы вӕййы, уӕддӕр-иу мӕнӕ Луизайӕн ӕй фӕзӕгъын, куы нӕ мӕ фӕхонынц, уӕддӕр мын Луиза журынч тонӕм. Мӕ никуы хъуыды кӕнӕм, мӕ мах у, макуы уӕм. Афтӕ мӕнӕ хӕуи тыххӕй нӕ чызджытӕ нӕ хонынц, куы мӕ нӕ сӕстыгтӕ дӕр фӕкӕлынц, афтӕ тынг нын тынг дзӕбӕх сты. О, мӕнӕ бинонтӕ дӕр уыдысты афтӕ. Мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр, уӕздан, ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ мӕ фыд, мӕ мад, мӕ. Искуы хъӕрӕй дӕр ысдзырдтон. Мӕн ӕз хъӕрӕй журок дӕн. Мӕ мын момо афтӕ. Уымӕ дон мохмӕ хъӕрӕй куы никуы ничи дзырдта, уӕд мӕм ды кӕм сохуыр дӕ, афтӕ хъӕрӕй дзурын. Куыд сыл ӕххӕссыд уӕ мад уе ппӕт куыстытыл, уыцы стыр бинонтыл, стӕй цӕттӕ кӕнын хӕдзар, стӕй ма сывӕллӕттимӕ кусын. Стӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ мад фондз сывӕллоны хъомыл кодта. Хуыйгӕ дӕр мӕ хъӕубӕсты ахӕм хӕдзармӕ, ахӕм усмӕ лӕг нӕ разынд, иу кӕмӕн нӕ бахуыдта. Галифе хӕлӕфтӕ уыдысты. Мӕ ӕгас хъӕумӕ мӕ мад йеддӕмӕ ничи хуыдта ус хӕлаф. Къабатӕ дӕр, халаттӕ, юбкъатӕ, гас хъӕуи ахӕм нӕй, кӕмӕн нӕ бахуыдта. Мӕ мӕнӕ ист мӕ бирӕ фӕсӕрут, нӕнхъӕлзӕг, нымӕл 70 литр нӕ сыдӕфтӕмӕй фӕзиан уый дӕр. Мӕнӕ мӕ мӕй уыди зымӕгы. Уӕ фыд раздӕр фӕзиани? Мӕ фыд ӕрчисӕддӕр нӕ ссыди, афтӕ инсульт сразу фӕиди. Мӕн рабадти мӕ дам, махсӕн дам срысти. Сразу чисӕд. Сымахӕй чи рахаста уӕ мады фарн фылдӕр, уый хуызӕн чи? Мӕнӕ Луиза хуыйынмӕ дӕр. Мӕ хуызӕй дӕр и хуызӕн дӕр. Мӕ мамады чи зоны, мӕ мӕн куы нӕ зоны, уӕддӕр афтӕ айдам ойлайчыску. Мӕ фыды тыххӕй та зӕгъджын ӕмӕ Раджы рӕстӕджы-иу бинонтӕ бирӕ иумӕ куы цардысты, бирӕ ӕфсымӕртӕ, уӕд-иу сӕ сте дих кодтой, адих-иу хъуамӕ кӕной, ахицӕнтӕ сӕ кӕной. Ӕмӕ-иу сӕм хицӕн кодтой тыххӕй сельсоветмӕ бацыдысты, мӕ-иу сельсоветӕй ракуырдтой бар, мӕнӕ дӕр басу, мӕ дам, нӕ дих кӕ. Мӕ-иу хъӕуы, зӕгъӕм, ӕртӕ ӕфсымӕры ис, цыппар ӕфсымӕры, уӕд-иу мӕ фыдӕн ӕмӕнгӕ хъуамӕ семӕ кодтаиккой ахӕм уарӕг. Мӕ-иу мӕ фыд кӕсыди цорӕг, уӕд-иу сси фӕстӕмӕ куы рбаздӕхтис, уӕд хсӕвы ницы зыдта, фӕлӕ-иу райсом афтӕ загъта, там, куы дам уарзтам, уӕд дам иу цалдӕр не срази. Мӕ сельсовет ичи куыста, уый дам нӕ еди, нӕ хъӕбӕр, нӕ афтӕ хъуамӕ, фӕлӕ мын ӕз афтӕ бауарзай, кӕс йӕ фӕнды, уый йын раттут. Мӕнӕ сойнӕгты ионгмӕ, агты ионгмӕ, хъуццытӕмӕ, галтӕмӕ, фыстӕмӕ алчидӕр кодтой. Ӕгӕрыстӕмӕй кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Валяры хъуыды кӕн цахӕм стӕртӕ. Мӕ иу сын мӕ фыд афтӕ загъта, там бауадзут, кӕй цы хъӕуы, уаз малай сӕтӕй. Нӕ, уымӕй ницы уыди, йӕ ныхмӕ куы слӕууӕд, та сарамонтӕ знагӕй баззайдысты, уыдон ӕфсымӕртӕ сты мӕ. Мӕ сӕр кӕрӕдзимӕ кодта. Мӕ стӕй цалдӕр боны фӕстӕ кӕй адих кодта, уыдӕттӕй дзырдтой, хорз у, мӕ дам, Жора уыди семӕ, хорз, мӕ дам, нӕ адих кодта. Дӕр адӕм фумӕ кӕрӕдзи рацӕрстыккам. Уый ӕппӕт сывӕллӕттыл куыд ӕххӕссыдысты? Хӕссыдысты. Уымӕй зоны, хсӕвыгон мӕм хуыйгӕ дӕр кодта, хуыйгӕ мӕнӕ дарушкъатӕ. Мӕнӕ идӕй Муглинин дохай. Ныводар мын ӕвӕрдыстуалия. Мӕ базыцъӕрттыл дӕр-иу, мӕнӕ йӕ фӕрсты дӕр-иу дидинджыты стӕртӕ-иу бахуыдта. Уӕдӕ бигӕ нӕ кодта, дӕ хуыйгӕ нӕ кодта, мӕ-иу мах дис кодта, мӕнӕ зӕгъын диссаг. Хер ацы диссаджы дзӕбӕх сыхӕгтӕ дын ис мӕ уыдон уӕ размӕ ам цардысты. Цард диссаг у. Иу хатт йеддӕмӕ нӕ лӕвӕрдӕуы адӕймагӕн цард. Ӕмӕ йӕ афтӕ хъуамӕ рацӕра. Ӕмӕ тырна цӕмӕйдӕриддӕр исты хорздзинад сараза царды мидӕг. Цасдӕр йӕ бинонтӕн, йӕ сывӕллӕттӕн, стӕй та йӕ алфамбылай адӕмӕн. Уыцы хорздзинӕдтӕм хауынц адӕймагдзинад, зӕрдӕйы хорз, ӕгъдау ӕмӕ хӕццӕ миниуджытӕй цух ницӕмӕй у. Абон нӕ фысым чи у, уый нӕ хорз сыхаг, нӕ уарзон сыхаг, нӕ сыхӕгты иугӕнӕг, цыфӕнды, цыфӕнды хъуыддаг ма уӕддӕр хъуамӕ кӕрӕдзимӕ фӕдзурӕм, бафӕрсӕм ӕй. Сыхы мидӕг ӕмӕ нӕуи дӕр алы хъуыддаг дӕр вӕййы, цины хъуыддаг дӕр, хъыджы хъуыддаг дӕр. Иумӕ Ӕмӕ хъуамӕ кӕцы сохотмӕ цӕуӕм, кӕд зӕмӕ, кӕд гыццыл фӕфӕстиат вӕййы, уойдзӕф дӕр бакӕнӕм. Сыхаг ӕлхӕд дӕр у куыд фыццаг фӕдисон. Афтӕ цины дӕр, хъыджы дӕр ӕмӕ ӕлхӕд дӕр нӕ уӕлхъус вӕййы. Ис ын хорз бинонтӕ, тынг хорз ын зыдтон йӕ цардӕмбал Павликы, ме фсымӕры. Тынг хорз йеддӕмӕ ӕз уымӕй ницы зонын. Хом немӕ цас фӕцӕуӕг, ме цас цыдтон уымӕй. Алхатт дӕр йӕм баулӕфыдтӕ цӕмӕдӕр, алхатт дӕр уыди цӕттӕ, нӕ ницӕмӕй загътаид. Ӕз-иу сывӕллӕтты иуылдӕр ракӕ-бакӕ кодтон скъолайы куыстон. Ӕмӕ иуылдӕр балцыты цыдыстӕм Дзӕуджыхъӕуӕй. Дзӕуджыхъӕумӕ никуы кодтон, фӕлӕ ахӕм нӕхи нӕхи орӕнты. Ӕмӕ мӕнӕ фӕстӕхатт нӕ ма кодта, фӕуд кодтам иуӕндӕсӕм къласы. Ӕмӕ нӕ уартӕ Схлиты сарӕзтам банкет. Мӕнӕ уырдӕм ныккодта. Мӕнӕ лӕбис, уызӕн ацӕудзынӕн. Ӕмӕ дам ӕрбацӕудзынӕн сом. Ӕхсӕвхъомӕн баззадаккам нӕ рауагъдонтӕй иуӕн йӕ фыд мады мад уым цардис, мӕ уым сарӕзтам. Ӕмӕ нын ахӕм диссаджы фӕндагыл акодта, ӕвзӕр фӕндӕгтыл иды рӕстӕджы хӕстӕст. Ӕмӕ кӕнӕ иу хъуыр-хъуыр бакӕн, сывӕллӕттӕ хъӕлӕба дӕр бакӕнынц, фӕлӕ уый иу уайдзӕф дӕр никӕмӕн сарӕзта, хайуӕрц фӕцыдыстӕм ӕмӕ ӕмӕ куы рбацыдис, уӕд Луизӕйӕн загътон, цӕй дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сты. Ахӕм, ахӕм диссаджы зӕрдӕхӕлар адӕймаг уыдис. Кусынмӕ, цыфӕнды куыстмӕ дӕр ӕм фӕзынд къухджын уыди, тыхджын, къухджын. Уӕд уырысмӕ цыдысты иу кусынмӕ, цӕмӕй йӕ бинонты фӕдар адӕймаг уӕлдайдӕр нӕлгоймӕгтӕ ӕмӕ куы рцыдис, уӕд-иу мӕнӕу дӕр-иу ластой, уыдис. Ӕмӕ Луиза уымӕ мӕнӕ мӕ быдырӕй мӕ быдырӕй райд кодтон, мӕ та байвӕрста афтӕ. Ахӕм рӕдауадӕймаг у. Алхатт дӕр ахӕм сыхӕгтӕ уыдысты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, йӕ амонд афтӕ ӕрцыдис мӕ кӕм кӕм ис уымы бӕсты. Хорз бынат уӕд, йӕ бынат. Фӕлӕ Луиза дӕлӕмӕ йӕхи не ркодта. Исӕн сыгъзӕрин сывӕллӕттӕ, чызг ӕмӕ лӕппу. Йӕхӕдӕг сӕ загъта, йӕ чызг дӕлӕ интернаты тынг дзӕбӕх кусы. Уӕртӕ нӕм ковид куыд ис, уӕд та уӕртӕ сырх зонӕйы куыста. Йӕ райдианы йӕ кӕронмӕ уыцы ран фӕцис, фӕлӕ дзы афтӕ никуы фехъуыстон, мӕнӕ афтӕ уыди мӕ иннӕрдӕм. Вот. Лӕппу так тынг кусаг, кӕд уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ фӕцис, уӕддӕр къухджын самал кодта Турцияйӕ мӕнӕ ирын цӕуыл кусы ӕмӕ ахӕм мӕйттӕ аразы хӕдзарон мигӕнӕнтӕ. Фыццаг дзы мӕнӕн сарӕзта кухня. Фыццаг. Ӕмӕ афтӕ сыхӕгтӕн дӕр лӕггадгӕнӕг, алкӕмӕн дӕр худгӕбыл. Ӕмӕ диссаг та йӕ чындз у, йӕ чындз Пӕррӕстон. Куыд мӕнӕ чызг мӕ мады афтӕ цӕрыц. Афтӕ тынг, тынг, тынг. Уыд хӕдзар дӕр сыхӕгтимӕ дӕр. Йе фсинимӕ, куыдз ӕфсинмӕ чызг иднӕ хонын чындз. Мах, мах сӕ хъӕр ныхасы никуы фехъуыстам. Мӕ афтӕ дзуры, куы бадтысты. Райсом там цӕттӕ кӕны хӕринаг рывӕрынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, иу рӕстӕджы рынчын код мӕ нестымӕ дзуры Георгиевна, Георгиевна, сыстала. Луиза! Мӕ мад фӕгӕпп кодта. Ӕз мӕнӕ чынджы тыххӕй загътон. Бинонтӕ Йӕхимӕ ныккӕсджын, хайдармӕ бастес мох кашата Чи рбашавы, уый ӕндӕр бинонтӕ ӕрбашавы, уый семӕ не схъомыл и. Мӕ хъомӕ бамбарой уал. Емӕ куыд сты, сысты мӕ стӕй уый фӕстӕ, кӕд исты рӕдийа, уӕд ын ӕй бараст кӕны. Фӕлӕ Гошы чызг ӕрбацыд ардӕм, куыд йӕхи хӕдзармӕ нӕ хъомыс хъомыл и, зӕгъгӕ, афтӕ уыди. Ӕз-иу ын афтӕ зӕгъын. Ме взӕры кой кӕнти. Башӕуон, ӕз мӕ кӕд дӕудхӕссӕг дӕн, уӕддӕр долӕвӕрод дорӕй куы рбахизон, уӕд-иу мӕм худгӕс у, ӕндӕр мӕ ницы хъӕуы дӕуӕй. Ӕз ӕхсӕвон ныллӕуджынӕн. Сос фӕбадджӕн хом. Ӕмӕ Йӕ бахъуыды кодта. Ерын Куы рбасӕфсат. Куы рбасӕфын, уӕд мӕ размӕ уыдӕр нӕ расӕмбӕлдӕн. Мӕ ӕз ӕй уарзын, куыд мӕхи чызг, афтӕ. Хуызы хӕзон мӕнӕн уыдис хистӕр дӕн, фӕлӕ куыд мӕ сӕгат, афтӕ. Павлик уыди махӕн куыд сиахс, афтӕ нӕ, фӕлӕ куыд не фсымӕр. Ахӕм лӕггадджы зонӕм алырдӕм дӕр. Фӕлӕ афтӕ рауади хъуыддагмӕ. Ерын та чи хӕудон дӕр уӕрӕх Валя, ам сӕрыййӕфтай ды цӕргӕй. Ацы дзӕбӕх адӕмы. Ирон адӕммӕ ахӕм ӕмбисонд ис. Ӕввахс хионӕй, дам, хорз сыхаг хуыздӕр у. Мӕнӕй фидарӕй зӕгъӕн, Сабина, гӕнӕн ис ӕмӕ мӕм абон тынг бирӕ хӕлӕггӕнджытӕ разына. Ахӕм сыхаг у цӕгӕйдӕр. Йемӕ арвы кӕронмӕ дӕр ацӕудзынӕ, фӕлӕ дӕ фӕндагыл никуы фӕуадздзӕни, иу гыццыл дӕр дыл хинӕй никуы рацӕудзӕни. Ахӕм адӕймаг у. Стӕй у комкоммӕ дзурӕг. Кӕм рӕдийыс, уым дын ӕй бамбарын кӕндзӕни, ӕмӕ уӕд дӕ уавӕр рараст кӕндзынӕ. Мӕ уый кӕуылты хъуыддаг у. Бирӕ фӕсфӕдӕй дӕ кой акӕндзӕнис, ноджы ма кӕимӕдӕрты цыдӕртӕ адзурдзӕнис, фӕлӕ уымӕ уыцы хабар нӕй. Ӕмӕ хауи тыххӕй, хауцы миниуӕгы тыххӕй дӕр ын ӕз тынг аргъ кӕнын. Стӕй йӕ армыконд та иуыл диссаг у. Йӕ армыконд. Уый иунӕгӕй никуы хъуыды кӕнын мӕ ӕртӕ кӕрдзыны йӕ хӕдзарӕн скодта, ӕмӕ ма кӕмӕ бадзура сыхӕгтӕй, рацу ма. Стӕй дӕр исты куы сараза, варенье ӕви мӕнӕ адджын ӕндӕр цӕхӕринаг ма кӕй дзы фӕхъӕстӕ кӕна, ӕмӕ дзы ма кӕмӕ бадӕтта, ахӕм нӕу. Иу дзырдӕй, мӕнмӕ мӕнмӕ тынг бахӕлӕг кӕнӕн ис, куыд сыхаг, афтӕ. Диссаджы адӕймаг у. Стӕй уый йӕ бинонты хсӕн ахӕм фарн мӕ хорздзинад тауы. Мӕ мӕнӕ иуылдӕр загътой, бахаххӕй кодтой, мӕ йӕм ӕз уӕлдай ницуал бафтаудзынӕн. Тынг диссаджы хъармдзинад ис ацы хӕдзары мидӕг. Йӕ сывӕллӕтты тынг ӕввахс кӕны кӕрӕдзимӕ. Мӕ сыл йӕ уды, мӕнӕ афтӕ йӕ удӕй скъуын алцыдӕр мӕ сыл ӕй тауы. Йӕ чындз диссаджы чындз у. Фӕлӕ мӕнмӕ уӕддӕр афтӕ кӕсы, куыд мӕхӕдӕг хистӕр адӕймаг, афтӕ. Уый Луизайӕн йӕхицӕй цӕуы. Гӕнӕн ис сызгъӕрин чындз дӕм ӕрбахауа, ӕмӕ йын алцӕмӕ дӕр ӕй мӕнӕ афтӕ рӕмпъуза йӕ цыдӕртӕ йын агурай йӕ хабары мидӕг, фӕлӕ уый та иннӕрдӕм архайы. Мӕнӕ афтӕ дыууӕ галау, ӕмцӕдисон галтау иумӕ цӕуынц чындзы мӕ ӕфсин. Мӕ зӕгъӕн нӕй уыдон чындзы мӕ ӕфсин сты. Нӕ уӕлдай уынӕй дзурын цӕгӕйдӕр мӕн афтӕ куыд у афтӕ, куыд у афтӕ уынӕй дзурын, уый диссаджы хорз миниуӕг у. Стӕй дӕр кӕстӕртыл у тынг ӕнувыд. Йӕ кӕстӕртыл. Ӕмӕ канд йӕхи кӕстӕрты нӕ уарзы, уый Ирыстоны кӕстӕрты мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕз имӕ цыдӕн уымӕй йӕ уынын, кӕсын ӕм, йӕ алы къахдзӕф, йӕ алы ныхас дӕр. Фӕнды йӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ размӕ цӕуой. Уымӕн мӕхӕдӕг цалдӕр хатты ӕвдисӕн уыдтӕн. Луиза республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕг у. Ӕмӕ бирӕ мӕ уыцы ном кӕддӕрты сӕм нӕ фембӕлынц, цӕй басӕттӕм ыл, хо нӕм вӕййы ахӕм цаутӕ дӕр. Фӕлӕ Луиза уыцы ном аккаг ӕцӕгӕйдӕр у. Уыдис ахӕм цаумӕ. Мах изӕргӕтты, сӕрдыгон изӕрты арӕх уарзӕм тезгъо кӕнын. Ӕмӕ иу куы фӕцӕйцыдыстӕм, уӕд-иу йӕхи фӕсивӕдӕй куы чи ныццавта лӕппуйӕ чызгӕй, мӕ афтӕ разылдтӕн, дӕнвонд фӕдӕн, цас хӕстӕджытӕй ни. Ӕмӕ-иу сыл ахӕм тыхстытӕ-иу кодтой кӕрӕдзийыл, ахӕм рафарс-бафарстимӕ-иу гыццыл ӕддӕдӕр лӕууыдтӕн. Фӕлӕ стӕй афтӕ зӕгъӕм, дӕ хуыцауы тыххӕй, дӕ хӕстӕджытӕ, цас ӕвзонг хӕстӕджытӕ дӕн и, уыдон та уыдысты йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ мын ӕй куы загъта, уӕд мӕ фидарӕй бауырныдта, Луиза республикӕйы сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном кадджынӕй кӕй фӕхаста, уый аккаг кӕй у. Стӕй дӕр кӕстӕртӕн кӕй йӕ фӕнды ӕгъдауджын уой, фӕрнджын уой, фӕзминаг уой, уый та уымӕй рабӕрӕг ис, ӕмӕ та иу изӕр куы тезгъо кодтам, уӕд уӕлӕ уым прокуратурӕйы раз хӕуцы бынат фӕцӕуӕм. Ӕмӕ уӕд ног арӕзт уыди уыцы уынг. Ӕмӕ цӕхӕртӕ калдта, иннӕ ӕхсӕвты дӕр ӕй куыд уыдтам, афтӕмӕй мӕ уыцы изӕр нӕхъӕн цасдӕр чидӕр дзы хсынӕнтӕ фехсыдта ӕмӕ сӕ фӕкалдта ӕмӕ афтӕ срӕдзагъдысты. Ӕмӕ чысыл фалдӕр лӕууыдысты дыууӕ ӕвзонг лӕппуйы. Ныр афтӕ фӕкодта, мӕнӕ куыд мӕнӕ та цыма дзы исчи судзин фӕтъыста, фесхъиудта мӕ. Ӕз фембӕрстон, йын тынг хъыг ын кӕй уыдис, уым рӕдзӕгъдтӕй кӕй лӕууыдысты ӕхсынӕнтӕ. Сӕ цъӕрттӕ, ӕхсынӕнты цъӕрттӕ. Мӕ йын афтӕ йӕ цонгӕ ранчадтӕн. Зӕгъын, цом, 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 бамбӕрстон ӕй, ацы лӕппутӕн уайдзӕф кӕндзӕнис. Мӕ зӕн нӕм исты куы сдзурой, мӕнӕ тызмӕг кӕнут нӕм, ӕвзӕр дзыхӕй куы сдзурой мӕ. Гыццыл акъахдзӕф кодтам, цалдӕр къахдзӕфы. Мӕ мын мӕ къух афтӕ кодта, мӕ фӕстӕмӕ раздӕхтис. Мӕ дын сын афтӕ, лӕппутӕ, сымах нӕ федтат, хамацы хсӕнӕнтӕ чи фехсыдта мӕ сын ӕппӕт цъӕрттӕм чи фӕкалдта, уыдоны. Мацы лӕппутӕ ницы сцыбырт кодтой, цымӕ худинаг сӕм ницы кӕсы, хӕдон ӕм чи бахордта мӕ сӕ чи ныккалдта, уымӕ. Худинаг нӕу, нӕ горӕт нӕхӕдӕг куыннӕ сыгъдӕг кӕнӕм, уӕд нӕм ортӕн дӕр рӕттӕ ӕрцӕудзысты. Нӕ горӕт нӕ адӕмы цӕсгом у, нӕ цӕсгом у. Ме хъуамӕ куыд гӕнӕн ис, афтӕ сыгъдӕгӕй дарӕм. Куыд гӕнӕн ис, фехсыдта ӕмӕ ӕхсынӕнты цъӕрттӕ срӕдзагъд кӕнай мӕ сыл адӕм дыууӕрдӕм ралӕгӕрд-балӕгӕрд кӕной. Ницы нӕм сцыбырт кодтой. Зайнӕуи дӕр бамбӕрстон уыцы лӕппутӕ кӕй уыдысты. Ацыдыстӕм, арацу-бацу кодтам, мӕ нӕ барындзӕни. Фӕстӕмӕ уыцы бынатмӕ куы ӕрбахӕццӕ стӕм, уайтагъд ӕй нӕ фӕхъуыды кодта, фӕлӕ дын ӕз ӕркастӕн ме хсынӕнты цъӕрттӕ, уым нал уыдысты. Уый мӕм махӕм диссаг фӕкаст, мӕ не цунгмӕ феннадтон, мӕнӕ ма ӕркӕс, зӕгъӕн. Зӕгъын, цы ми сын бакодтай, цы сабырӕй сын, афтӕ сын сабырӕй бауайдзӕф кодта. Мӕ сӕм бахъардта сӕм. Хауй дӕр стыр курдиатыл дзурӕг у. Ахуыргӕнӕг кӕй у, стыр ахуыргӕнӕг зӕгъдзынӕн афтӕ, стыр ахуыргӕнӕг. Хауй дӕр у хауыл дзурӕг. Мӕнӕ афтӕ сабырӕй ныссӕрфтой сӕ. Мӕ афтӕ, Хомӕ уыцы цъылын уоргӕ то кӕм ракодтой ӕвиппайды, йе сӕ къухӕй ныссӕрфтой цуди, фӕлӕ дзы иунӕг дӕр нал уыдис, иунӕг цъор дӕр. Уый мӕнмӕ тынг диссаг фӕкаст. Куыд тынг нӕ хъӕуы ахӕм адӕм не хсӕнады фылдӕр куы уаиккой. Тынг. Ерын бирӕ ахӕм адӕймаг у, нӕ? Мӕ уыны кӕстӕр уӕртӕ ӕвзӕр дӕр хъуыддаджы йӕ федта, ӕвзӕр дзыхӕй сдзырдта ӕмӕ йӕ фӕрстӕ хизы. Мӕ кӕстӕр нӕу цыфӕнды дӕр кӕнӕд, фӕлӕ Луизӕйӕн мӕн афтӕ едӕй зӕгъдзынӕн, йе взагӕн ӕлхынцъ ко кӕнай мӕнӕ комӕттӕй, уӕддӕр ын не ллӕудзӕни. Нахиздзӕни уый никӕй сывӕллоны фӕрстӕ ӕвзӕрдзинад аразгӕ куы фенауӕд, бауайдзӕф ын кӕндзӕни. Ӕмӕ уымӕй стырдӕр хорздзинад нӕй. Дӕхи кӕстӕртӕн дӕ цы фӕнда, уый дӕ дадӕмы кӕстӕртӕн дӕр куы фӕнда, уый стыр адӕймагдзинад у. Йӕ туг йӕ рахаста, цӕуыдта йӕ бинонты хсӕн, хауидтӕмӕ дӕр дӕтты. Цы хъомылдзинад рахаста ӕмӕ цы йын дӕттой, йӕ ныййарджытӕ уый дарддӕр парахат кӕны. Уӕд ерынмӕ сӕм хъуыстон ӕмӕ уыцы фарн ӕцӕгӕйдӕр уый бинонтӕй рахаста. Бинонтӕй, бинонтӕй бирӕ кӕнгӕ у. Алхатт афтӕ ӕвӕццӕгӕн нӕ рауайы. Вӕййы афтӕ ӕмӕ уӕддӕр сывӕллӕттӕ разын ахӕмтӕ ӕмӕ ӕгоммӕгаст вӕййынц, кӕннод та сӕм нӕ фӕхъары. Ӕмӕ чи зоны бынтон афтӕ дӕр нӕу, фӕлӕ уый стӕм хатт вӕййы, стӕм цаутӕ вӕййынц. Фӕлӕ Луиза уыцы фарн йӕ бинонтӕй кӕй рахаста, уый иу гыццыл дӕр ӕз нӕ дызӕрдыг кӕнын. Йӕ фыды хо Цхуырбаты Оля мӕнӕн дӕр ахуыргӕнӕг уыдис. Ӕмӕ ӕз уый уарзтон, мӕнӕ цыма мӕхи мад уыдис, афтӕ. Уый диссаджы ахуыргӕнӕг уыдис, уый дӕр. Зӕгъӕн дӕр ын нӕ уыди. Ахӕм ахуыргӕнӕг уыдис. Сывӕллӕтты тынг уарзта уый дӕр. Фӕлӕ иннӕ гыццыл ницӕй тыххӕй дӕр бафхӕрдта. Фӕндзӕм къласы ахуыр кодтон, мӕнӕн уӕд родгӕс Хаджумар ӕндӕр мӕ хъуыды кодтон. Афтӕ мӕ бафхӕрдта. Родгӕс Хаджумар ахӕм урок нӕ уыдис мӕ урок дзургӕйӕ ӕгӕрыстӕмӕй дзурын нал базыдтон иронау ӕмӕ дын ӕз афтӕ даже тӕрсгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Хӕумӕ рлӕууын кодта, мӕ урок гӕргӕр кодтон ӕмӕ мын иу стыр дыууӕ нывӕрдта. Ӕз дам дӕу мӕн ахуыр кӕнын иронау ӕмӕ дам ды мӕнӕн. Ды мӕнӕн хам дажетӕ дзурай. Йахӕм диссаджы адӕймаг уыди. Мӕ ӕцӕгӕйдӕр Луиза ӕз уый мондӕгтӕ исын. Ӕцӕгӕйдӕр ын йӕ митӕм куы кӕсай фӕсивӕдимӕ. Луиза у йӕ къопи. Ну, дӕрддаг дӕр ын нӕу йӕ фыды хо, фӕлӕ мӕнӕн мӕ мадӕлон ӕвзаг Сабина бауарзын кодта уыцы ахуыргӕнӕг. Йӕ фӕстӕ ма дзы уыди ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр, уыдон дӕр ахӕмтӕ уыдысты. Фӕлӕ уый уыдис мӕ фыццаг ирон ахуыргӕнӕг. Уый фӕстӕ дзы чи уыди, Тъехты Гулцура, уый дӕр ахӕм уыдис. Фӕлӕ фыццаг ирон ахуыргӕнӕг мӕн уыдис уый, мӕ уый мӕ царды никуы ферох уыдзӕнис. Табу йын кӕнын абон дӕр йӕ номӕн. Кӕм и, уым мӕрдты рухсаг уӕд. Ӕхсай фӕндзӕм азы бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ нӕхи институтмӕ. Ӕмӕ ахӕм стыр конкурс уыди. Мӕ загътон, нӕ, нӕ бахаудзӕн. Фӕлӕ ӕртынӕй бацыдыстӕм институтмӕ, ӕртынӕй. Ӕмӕ нӕм дыууӕйӕ тӕрсыдысты ӕфсадӕй. Цыппӕрӕм курсы уыдыстӕм афтӕмӕй. Мартын дыууӕйӕ фестӕм институт. Ӕмӕ хӕрын та никӕй фӕнды. Ахуыргӕнӕгӕй басӕвын никӕй фӕнды. Ахуыргӕн уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кусын тынг зын у. Мӕ никӕйуыл фӕнды. Мӕ мӕн тынг фӕнды ӕз алкӕмӕ дӕр обращаться кӕнын. Мах уже мӕнӕ базӕронд стӕм дӕр, мӕ бон нӕу зӕгъын, фӕлӕ нӕ кары стӕм. Ӕмӕ мах фӕстӕ хъуамӕ чидӕр бацӕуа ӕмӕ мах баива, ӕмӕ уыдон дарддӕр кусой. Мӕ ахӕмтӕ куы нӕ уа, уӕд чи уыджени, чи ма хъуамӕ куса? Стӕй дӕр мӕ не взаг дӕр тынг фӕнды мӕ бавӕрӕм. Сымах куыд мӕнӕ иуылдӕр ирон ӕвзаджы специалисттӕ, афтӕ не взаг хъуамӕ цӕуа ӕмӕ парахат кӕна дарддӕр. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нал у сымвӕзадыл, уый зонӕм. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз никуы зӕгъдзӕн, афтӕ что ирон ӕвзаг фесӕфджын, Хуссар Ирыстоны никуы фесӕфджыни. Цалынмӕ йыл дзурӕм, уӕдмӕ мӕ цалынмӕ иунӕг адӕймаг дӕр уӕдмӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕз малварс кӕсын, ӕз уынын нӕ сывӕллӕтты дӕр тынг цымыдисӕй ахуыр кӕнынц, тынг цымыдис кӕнынц ног ӕрмӕг сын куы дзурын, уӕддӕр мӕм хъусынтыл фӕвӕййынц. Фӕлӕ иу ӕвзӕрдзинад ӕви сӕхӕдӕг кӕй нӕ кӕсынц, уымӕн сын гӕсгӕ сын хъуыды кӕнынад нал ис сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ сын хъуыды кӕнынад та цӕмӕй уа, уый тыххӕй хъуамӕ чиныг сӕхӕдӕг сисой ӕмӕ иу фӕрсой. Адон афтӕ кӕсы телефонтимӕ куы архайой, уӕд фӕлӕ телефон бафӕрсынц мӕ 5 минуты фӕстӕ ферох вӕййынц, уым цы бакӕсой. Мӕ чиныгы цы бакӕсай, уый та дын цӕргӕ-цӕрӕнбонты дӕ сӕры баззайдзӕни. Мӕ кӕй нӕ уарзынц кӕсыны, уый сӕйрагдӕр ӕххуысаг у ӕви? Уымӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй тынгдӕр сӕ хъус дарой чиныг кӕсынмӕ. Зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ма лӕвӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ацы изӕры зарвыстон диссаджы уӕздан ӕмӕ куырыхон сылгоймӕгты хсӕн. Тынг сӕрыстыр дӕн ӕмӕ тынг райгонд дӕн, ахӕм адӕмы хсӕн кӕй цӕрын. Луиза Георгиевна мӕ зӕрдӕ зӕгъы фидар ӕнӕниздзинад. Цыдӕриддӕр хорз фӕндтӕ уыдоныл ноджыдӕр сыххӕст кӕной ӕмӕ ноджыдӕр Ирыстонӕн цы хъомыл кӕна хорз фӕлтӕртӕ. Стыр бузныг уын сымахӕн дӕр, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ахӕм хъарм ныхӕстӕ кӕй фӕкодтам, хъарм, хъармӕй кӕй фӕбадтыстӕм, ӕмӕ стыр ӕхцондзинад райстон ӕз уемӕ кӕй фӕныхас кодтам, уымӕй дӕр ма мын Хуыцау радтӕд уыйас тыхтӕ, цӕмӕй уӕ ныхӕсты аккаг уон ӕмӕ сӕххӕст кӕнон, мӕ бон цыдӕриддӕр ма уа, ӕви араздзынӕн алцыдӕр, цӕмӕй лӕггад кӕнон Ирыстоны сывӕллӕттӕн. Бантысӕд, бантысӕд. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.